Khatkhati along manghumeme longle arlo pen nangkangboplut ajok rat manghuprong. Lasonsi Bokajan Sub Division angkang NH 39 akung Khatkhati Gautam Basti lapen Karbi Rongbarim adung along longle arlo 450 feet anbak karnuk adim borewell kehut adim along pen pangthekthekthe atomon gas lapen inghan haihui kangbop ajok rat atum manghuprong. Laso along Karbi Anglong DC lapen Karbi Anglong SP anparta kaprek kaprek a-department atum adim along an kahumri dam. Laso adim pen 200 meter komchen along ke majok aphan ta padong longle si pacheterek-etlo. Tangte Karbi Anglong DC pen pherangke athengno lamthe kaningje le arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. So whatever can be done. Gas sample. So when will you be able to give us a report about the content of this thing? We will wait for some, madam, if we can get some time. Analysis of the sand and all. Okay, you want to wait for some time. When will you get the result? এই হোৱা ঘটনাৰ ওপৰত আপুনি এতিয়া যোনটো মানে খবৰ ল'লে ইয়াত, এইটো মানে বস্তুটো কি হয়? ঘটনাটো যোৱাকালি 5টা বজাৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে বুলি আমাৰ SDO civil Bokajan, তেখেতে মোক জনালে। ৰাতি আমি খবৰ পালোঁ। খবৰ পোৱাৰ লগে লগে আমাৰ যিখিনি আমাৰ যোৰহাটৰ পৰা যিখিনি আমাৰ ONGC অফিচাৰসকল আহিছে, আহি পেলাই ৰাতি চাই গৈছে। তেখেতসকলে তেনেকুৱা ধৰণৰ নেচাৰেল গেছ বা পেট্ৰলিয়াম তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে নহয় বুলি তেখেতসকলে কৈ গৈছে, কিন্তু আমি লিখিতভাৱে কোনো ধৰণৰ তেখেতসকলৰ পৰা ৰিপৰ্ট পোৱা নাই। কিন্তু already SDO civil বোকাজানক মই কৈছোঁ যে আপুনি ৰিপৰ্টখিনি কালেক্ট কৰি ল'ব যে কোনো ধৰণৰ নেচাৰেল গেছ বা পেট্ৰলিয়াম তেনেকুৱা নহয় বুলি তেনেকুৱা ধৰণৰ ৰিপৰ্ট লিখিতভাৱে তেখেতক ল'বলৈ দিছোঁ। আৰু ইয়াত আহি পেলাই দেখিছোঁ যোৱাকালি যি ধৰণে হৈছে, এতিয়া অলৰেডি ছাবচাইড হৈছে আৰু যি ধৰণে ইৰাপশ্যন হৈছে, আমি ভাবিছিলোঁ যে বহুত ক্ষয় ক্ষতি হ'ব বুলি তেনেকুৱাও ভাবিছোঁ। এতিয়া আপোনালোকৰ তৎপৰতাত যি ধৰণে আমাক জনাইছে, আমাৰ all officer, specially আমাৰ পুলিচ প্ৰশাসন আৰু লগতে আমাৰ SDO civil Bokajan, SDPO Bokajan, আমাৰ Superintendent of Police Karbi Anglong and his team and আমাৰ DC অফিচৰ পৰা গোটেইখিনি টিম আৰু আমাৰ SDO অফিচৰ পৰা যিমানখিনি টিম আৰু officers from ONGC Jorhat, তেখেতসকলে ইতিমধ্যে কালি এটা টিম আহি গ'ল আৰু আজিও তেখেতসকলে উপস্থিত। অলপ পিছত তেখেতসকলে চেম্পলখিনি কালেকশ্যন কৰি লৈ যাব আৰু তেখেত গোটেইখিনি আমি ফাইনেল ৰিপৰ্ট পোৱালৈকে আমি সকলোৱে অপেক্ষা কৰিব লাগিব আৰু লগতে তেখেতসকলে চেম্পলখিনি লৈ পেলাই অলপ সময় লাগিব বুলি কৈছে। তেখেতসকলে গোটেইখিনি এনালিচিছ ৰিপৰ্ট আমাক দিব। তাৰপিছত আমি গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছামলৈ আমি ইতিমধ্যে প্ৰিলিমিনাৰী ৰিপৰ্ট আমি পঠিয়াম, আজিয়ে পঠিয়াম। এই পঠোৱাৰ পিছত তেখেতসকলৰ পাৰ্মিশ্যন চেক কৰি পেলাই তেনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা ভৱিষ্যতে এই গোটেই এলেকাখিনিত ছাৰ্ভে কৰাৰ কাৰণে গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছামলৈ আমি লিখিম, তেখেতসকলক জনাম। তেখেতসকলৰ পৰা নিৰ্দেশ পোৱাৰ পিছত যিখিনি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিব লাগে, সেইখিনি কৰা হ'ব। আৰু Kopi abostu lo ya, ekdom ladak ke. Pusi ke chon mo chon gas ma mane kopilo. Gas ma. Mane gari ma mane kopilo la. It's not a gari है। क्या है? क्या है रे? Ki bostu lo la? Volongkom Aji Recho Hidi Timikhola arong mate Rongklelan amekar Joyram Enghi aphan longri asar kebakpon. Aru niphai 1 arni lakha 11 Langpher constituency keparlo Volongkom Aji Recho Hidi Timikhola arong mate Rongklelan amekar akehai Joyram Enghi aphan longri asar arpu kepekpon. Labangso longri asar arpu kepekpon along kachepatirpipon lake Hema Longri Amei, Karbi Kurpho lapen penang atum chetongdun pen ardi chepipon iklo pusi than nangpachinidun. Lapen labangso longri asar arpu kepekpon along nangkachetongdun Ronghang Rongbong Rong Arak, Karbi Recho Man Kethe Longsing Ronghang lapen Hema Longri Ser Hongthom Peklar Amei along ameiphu Biren Sing Enghi pen chenglok penang an kethe kiding akehai akehaipi atum nangchetongdun tangte puthot lamthe le arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Itum ameiphu lo, Teron Song pen do, do. Lapen dak ako itum longri habe atum ta do. Si dak pini laso amei tong abangke ne-u alam lo, abangke. So itum habe pen chetonglo, danglo itum dak recho pen danglo, Hima asar pen danglo, itum kechetonglo abangke kopai lo, itum dak lang kethe ani abangke. Si pini lahai itum chethanlonglo pini abangke. Nonti labangso kangvaipon, kangkrung kangsai ason tong kangvaipon ma, ma koson pensi kangvaipon? Lake kangkrung kangsai abangke itum non dak ko isi alam mama pulo chat lang. Isi alam so abangphu pini non chodam nang non alangphan. Alang dak Hima Longri kepo pulote alang mane odo do lang nangji. Mane mo aman pi aman mo itum klem klem pu. Lasi itum ke do, itum Karbi akhei along ta do, lake itum bang akhei pen pulote itum ke sini kedeng lo, lamchak kechipi. Jadi, itum ke panopi kelo, panopak kelo. Jadi, itum bisar rimpo, ida rimpo. So si itum ke lamchak do. Lasi mo heta alangtum ta mo sini pilo, masar masi. Dak ke Haflong ardi ason, Ungsin ardi ason. Jadi, thip thip. Laso abisar kedar abangke rimpo pusi alang mo bichar. Lasi lason thakthak lo itum ke lamchak ke dolo lake. Lasi non alang aphan sitame itum laso Hima Longri along sitame alang dak non longri asar thelo. Lasi laso longri asar along kethelo pulote alang dak ke dolo, bisar kedar pen danglo, nim rakom pen danglo. Itum chunung chupi punon, pangri pangdon punon, adam asar punon. Itum la Karbi akhei along jitu ajutang. Labangke non alangli pini bapyang lo, sila alangli ho ahet lo ateng lo. Non isi alam Hima asar abang lo. Bari itum ta Karbi atum ta abang lo. Sonthaksi alang ta isi adai tolo dak isi a-center abangke. Center puna kolo, isi alongri lo, itum pun ta alongri lo he. Seta dak ke a-center puna kolo, alangtum dak Recho Hidi lo, dak abang lo, Bokolia, dak pu, itum ke Recho Hidi lo, Volongkom Aji dak pu, lasi lahai, laso angkang abangke, alang adai tolo labang. Nihang nijang lapu Karbi Anglong along, Karbi Anglong alongri pen bang ko-an doji lapuson arpu kedeng ba? Lake abang pu pelo, non isi alam non alang ke alangli net pu pelo lo bang. Non alangtum abangke bang ke ba theme lo. Bang. Itum non ke itum thepi lapu neli longajong pulote thepi. Oi, lake bang ke tame bang kripo tame thepi. Na bang ke. Muthe Hima asar abangke inutji lang. Pini arni pini adap neli arbung neli arphe bang recho nanghumri, recho nanghumri, kethe nanghumri, keding nanghumri, pini longri asar nangbatpon, rongpar asar nangbatponji pusi apun achak nangvaisi pini ne recho atheng ba longri asar atheng longdunlo. Lapen pini nelitum la longri asar along nangchepatirpidun, nangcherap nangchetudun Karbi Kurpho Tirpi Amei pen chenglok Socheng Dhenta lapen Socheng, lapen penang an arat nangchetongdunsi pini ne kam along nangcherap nangchetudun. Kardom, neli men ke Joyram Enghi, neli Volongkom Aji Recho Hidi, Timikhola arong amekar. Anke neli arpu ke abangke non abangke longri asar pusi bang recho kethe keding lapen Hima asar atum nangpekanglo. Pini arni neli ning arongpik an athema pini bisar kindar pen chenglok customary law kosonsi pangtang nangji ma laso alam Karbi jutang jubat, emena nim rokom chepathir longpo pusi la-an sosi ining arong ponlo. Lapen non vangbomji apor along along ilitum chingki chethan ahin pen chenglok jutang jubat kosonsi paklar ponji ma laso angdeng abang neli paphang ponpo, deng ponpo pusi matha ponlo.